Ntho e tle ke sa letlha ka eng, letlha ka eng. Ba bangwe nke ba mfounela, mara e jalo ba mfounela bosoko, bonke ba mfounela mapakaneng. Lefonane ka lefonane kane rona re thime bjang e le gore nke a ya tshwanela go jewa. You don't know our mandate. Alikwazi mandate athina makhoza, alikwazi mandate athina kuthi sifuna kuphuma ko-Nedbank kuthi sikhona ufocusa mo CAF le league. Thina sinikeza Stellenbosch win la laza lazo la hleka hleka la le hleka le hleka eng? Ya hlekisa, ya hlekisa kuthi batho ba tšeo ba hlekisa. Wena motwana wako ha feile wa motlheka. La tlheka o motatlile. Ke nkene ke something ka mo leitlhong la khona, nto e nkene leitlhong. Thina sifuna kufocusa ko CAF le league. Nna la hleka e e hleka e ke ntho e tlekisang, ke ntho e tlekisang. Ne ntse se tšele coach ya rona sifuna kuphuma ko Nedbank, sifuna kuphuma ko Nedbank because Sunday sidlala a very important game, sidlala CAF, sifuna kuwina CAF. Thina asithina megagaru, asithina megagaru, asifuna kuthatha zonke, asithina megagaru. Sifuna kuthatha at least one or two cups a season. Khona manje sifocus ukuthi sothatha league, sathatha le CAF, sisa pe Nedbank. Akere Nedbank seyithathile last year, sifuna siyithathe futhi. Okay, wena esikolong o ka yenza course o e phasitse last year, o ka yenza futhi i-course o e phase last year, ufuna ukuyirepeata futhi. Yekela o tlheka, yekela o tlheka. A e tlhekise ntho e le etsang la se founela le se thomela mafoto. Yekela ntho e le etsang. Motho a mfounele futhi, motho a mfounele futhi, a mpotsa score, o mfounele, tla bona ke tswa ko entsa wena.